1947 की पुंग तरा मखाई द फ्लैग हाई गले इंडियन इंडिपेंडेंस 49 अगस्त इंडिया मणिपुर इंडिपेंडेंस फंगे इंडिया ना 50 अगस्त फंगे अखोई ने इंडिपेंडेंस फंगा मतुंग दा कॉन्स्टिट्यूशन से में द पांगन याव दब्रो अफाव बम याव हंगे खुमंगम ब ड्राफ्टिंग कमिटी दसु नगा की जुयावी कुकी की जुयावी मैती जुयावी मैती ngakta sembro constitution ba loi yawrini adugi semibo constitution ni matungna vote tawre 1948 ta india vote tawdri india constitution laitri akoina vote tawbuse 1948 ta adult franchise ta base tawrini highly democratic vote paisa ga chana bonte paisa ga launa bonte ne phajan thada na garjani ne ada seat yankhai umdoi leibachi da maiti pang gi seat ahum yawrini kha thamini adagidi singi seat tranipan adai maiti gi kunthra adai education ga commerce ga ni punna yankhai umdoi ne assembly phama ba assembly do madu huji assembly phami ji gum na te sidi maning tambalai pa ke assembly ne ba yam chawsan status ko 1948 ta 49 da tin gre yare phare sai matang je to je ba ate hainer gum je ba 49 da tille bharat ta sidi political reality di sumdra na pulle parsi state loire territorial council la union territory la state 1972 phange state phangwada maiti pangan jibu kayam yaw hi ge khuyom tawdro adunu bu ahan ba chief minister alimuddin woi natro alimuddin ba ba chief minister buji kana leige loina maksi my dream ka tani loina ba alimuddin ji history de lokthok kadra ba adu ju karamba state ta karamba status chief minister wori na full fledged statehood sibu political asuba reality na tro aina sajan bro